King Diyos. Patulundungane, King Inferno, Satanas, pati na rin aliwang mga rawa kaya espiritong luyunduyon King Yato, at maninton kasiranda ring kaladwa. Amen. King lagi ni pa po ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Tayo ing Domingo na ning kapat ng Domingo ng Quaresma. Ting intensyones kaniting misa. Para ka rin kaladwada di Lilian, Dennis, Jose, Servando, and Maria Rosario, Maria Raquel, Corazon, Luigi, Rodolfo, Paz, Conrado and Lourdes, Emmanuel and Emerita, Daniel, Conrado, Josefa and Abelino, Romeo, Olympia, Nevilla, Clarita, kaya kayang death anniversary, Leonila and Edwin, Renato and Rowena. At para keng kaladwa ng Reverend Monsignor Aquilino Ordonez, Antonio, Daniel, Eduardo, Arlene, and Annie. At ding maldang kaladwa king purgatorio. Pagkabiatala na damang puding makapusubaling kapag nasandari Jose Pepe Hison, Emerlet Villarosa and family, Aldex Angeles, Vanessa Lakap, para king malalagwa ng kabaldanan Joel Miklat, Aurora Bautista, at king kaladwa ng Juan, king kayang death anniversary.
kayungan. Kingaldo iti pagmasosyan tayo ing kapat ng Domingo ning Quaresma. Panamdaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo. Baan maging mabungay at makabaldugan ng kakatamong pamagmasusi. Hagkatanda ko yung makisan metong karing panalangin at pamagkanta. Pagkabeta mo po yan iking dalita pamuklat. Kilagyunig pa, Panianak, Pani Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya kon timurin. Maya payabak po kay kayo nan. Maya payabak po mo. At yuta na po king kapat ng Domingo ning Quaresma. Iti pong kapat na Domingo, au Sandeng Laetare Sunday. Rejoicing Sunday. Kasi ababaw tani, kasi malapit na ing pamanyobling, Paskong pamanyobling maybe. Numakananong king panahon ng Adbyento at tintamong Gaudete Sunday o tang tuklunay king katlong Domingo ning Adbyento, uling malapit niya mo ing Paskong pangabayat. Nyapin po, tandanan tayo, ining kapat na Domingo ngayon ining Quaresma, yapin po yung sandang Laetare Sunday. Rejoicing Sunday. Kasi malapit ing Paskong pamanyubling maybe. Panagkat kay kayo ngayon penandit ing ganakantala rin kaya katang personal
akay donan kin Diyos kaniting banalamisa. Antimo rin, ganakantala rin kaya katamong kasalanan na depatan king milabas at manyawad tawad kin Diyos. Bang ganita magitang karapat dapat marapat niyang pang kaniting banalamisa. Agnanagnan ngayon iyag kastamong ing kapanisyan karin depatan tang kasalanan. Magkumpisal ko king in Diyos, Diyos sumayupay ang tutu, at at kaya kayo kayo kapatad, ulimi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulini tayo panigapukukan Santa Mariang Kapilan Mabirhen, Karisab lang Anghel ang po Santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. In Diyos, sumayupay dito pagaluwanag at tamo, at kimpangapatao na rin kasalanan tamo, idala na katangin sana kimbiye alanganga. Amen. Manalangin tam. Oig pa ning sala. Paintulutan mi Jesus ing suluning metoya. Ing pakaya pa na kami at pagkaluban. Kazalpandayan pamanalastas. Gustan mong ibalik no rin kay kaming panimanman ban akit miya ing dalan painturo kay ka at karing kaparamin tao at king kapupuza na ning kay kaming dalan akit nakasano. O Diyos mi, manggaman king alanganga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king mumunang ng librong Samuel. Ngana ning Gino, kang Samuel. Katman meng laro ing kang lulanan at puntalan may Jesse ning Bethlehem. Uling pinili ke ing metong karing anak na ban maging ari. Inyang miras siya, ikit ney Eliab, nganang Samuel king Lubna. Itiya siguro ing pinili ng maging ari ning Gino. Dapot, nga na ning Gino kang Samuel. E nakalalawe king sintingan o king katas na, uling aliwaya ing pinili ko. E nakalupa ning pamaglalawe na ning tao, ing pamaglalawe ko. Lalawe yamo ing tao ketang makalwal king tao. Dapot ako, ing Gino, lalawe ko king puso. Dela na langan, Jesse ding 7 haring anak na arapan ng Samuel. Dapot nga ng Samuel, alayo kareti ing pinili na ning Gino. Kanita nga ng Samuel kang Jesse, ala na kang aliwa pang anak. Pekibat ng Jesse, atin pa, itang bungso, dapot alayo uling magpastulya. Nga ng Samuel kang Jesse, patubod ka at parakit me. E katamangan hanggang datang. Pe patubod jay Jesse at dinakit de. Masanping ya pamikakatawan ing bungso.
mapundat siya mata, at masantingya. Ngana ning Ginoo kang Samuel, talakad ka at lanyan me, uling ya ing pinili ko. Kanita kinwaning Samuel ing lula na ng laro, at linyane i David, kabang makapadurot lakeya ring kapatad na. Linubya kang David ing espiritu na ning Ginoo, manibat king aldoita. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo'y pastol ko, ngano pa ing kailangan ko. Ing Ginoo'y pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Ing Ginoo yang pastol ko, nano pa ang kailangan ko. King dikot amalabong, karina ko papagpainawan. At king makapasno danum, karina ko daralan. Pagkaluba na akong bayong sikanan. Ing Ginoo'y pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Tatayrana ko king dala ning katuliran, agpang king keyang pengako. Agyang karing libis ang mapanganib karing kudumalan, ekunumano balang. Uling ikay kakong katambayan, ing pamarugmut tukod, ilang kako babyesi kanandog. Ing Ginoo'y ang pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro kayayang lalanyan. Tula ko, makanyan-kanyan. Ing Ginoo'y ang pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Pawang ing kayapan at lugod, ilang mamantabi kanako, kabang mabiya ko. At king balening Ginoo, manuknangan ko, king kapilan paman. Ing Ginoo'y ang pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Ing Ginoo'y ang pastol ko, ngano pa ang kailangan ko. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, king panawo na milabas at yu kayo king karalumduman. Dapot ngeni at yu kayo king sala na ning Diyos. Uling at yu kayo king Ginoo. Mibyebiya kayo antimo ing sukat dang daptan ding taong at yuking sala. Uling ing mabibiyeking sala na ning Diyos, mamungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pag-aralan nyo nung nano ing bage makaligaya king Ginoo. Kayo makyabe, karing dapat daring tao, mamungang maya. Ding bage abunga naning dalumdum. Nune ibulalagyula king masala. Nung king bage makarini lamang banggitan
ding dapat adaraptan dang makalihim. Miririnan kamalinawan ing sablang milalantad king masala at ing sablang ipamalino maging masala. Inya masasabi, migising ka, ikang matudtud. Mibangon ka, ibat ka ring mete, at aslagana kang Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kan timurin. Pamipasag king mahay pabalitag pangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, kabang lalakad niya Jesus, ikit ning metong lalaking bulag, iba't pa king pangabait na. Kitang daring alagad na, Maestro, nining makikasalanan king pangabait ng bulag. Ing lalaking ite o ring kayang pengari. May kiba si Jesus, bulagya, uling mi kasalayo o ring kayang pengari. Iti milyari banking kamamilatana, ibulalagla ring dapat na nin Diyos. Kabangaldo pa, sukat talang daptan ding dapat na, nitang mitubod ka na. Ing bengi daratang nung kapilan ala ng magobra. Kabangatyo ko king yat, ako ing suluning yat. Inya nga sabi na iti, linuraya king gabun at ginawayang burak king kamamilataning gabun at lura. At kiskas na ing burak karing mata na ning bulag nga na kaya untaka at manimuka king sibol na ning Siloe. Ing Siloe, mga baldugan niyang tinubot. Inya, mintaya at menimu at mibalik yang manakit na. Ngara rin kayang kaziping bale, ang ponding menakit kaya inyang bulagya, aliway ting lalaking parating makaluklok at magpalimos. Yapin, ngarang may kibat ding mapilan. Aliwaya, kalupan niya mo. Ngara naman ding aliwa. Dapat sinabi na ning bulag, akupin ita. Kitnande, makanano lang may salaring matao. Pekibat na, in taong ausandang Jesus ginawayang burak, at kiskas na iti karing matako at sinabi na kanak, muntaga king Siloe at manimuka. Inya, mintako at menimuk at menakit ko. Nuya ka rin, ngarang kinutang. Ekubalo,
nga nang may kibat. Delare karing pariseo in taong sadyang bulag. Aldos sabat, inyang ginawa yung burak Jesus at pepasala ni mata. Kitnan diya naman, ding pariseo, numakanano yung mesa alamata. Nga nang may kibat karela, kiskas na, imburak karing mata ako, at menimu ko, at ngeni, manakit na ako. Nga ring mapil na pariseo, kaya king Diyos ang taong ita, uling iya tutupad king aldo na ning sabat. Dapat sinabi ra ding mapilan, makanano yang makarapat ang taong makasalanan karing antikareting mala. Mayag pangagpang ing karelang pamalak. Inya, si bayo ring kitna ning sadyang bulag ngara, ika naman, nano nga sabi tungkol kaya ang tinaning, pepasalano ring mata mo. Pekibat na, propeta ya. Labis ang maniwala ring udyo king sadyayang bulag, at ngani manakit ni hanggang erala inaos ding pengari na. At kitnandala, anak yay te, sasabihan nyo king mibay tiyang bulag? Nano yung sangkan bakit manakit yang yan eh? May kibat laring pengari no? Balo mi king yung anak mi at kimibay tiyang bulag dapat may balo nung makanano yung manakit ng yan eh at nung nino'y may kapasala karing matan. Kutnan niya at yun eh king edad at makapagsalita yung para king sarili no? Makayan lang magsalita ring pengari na uling tatakot lang ka ring udyo at uli na ning pikasundur ring udyo king itiwalag de king sinagogo ing ninumang sumabi king Jesus ya ing Kristo. Inya nga ring pengari na kutnan niya at yun eh king edad. Inya pasibay ring inaos ing sadyang bulag at ngara kaya sabihan mo yung katutuan na harapan ng Diyos. Balumi king makasalanan niya yung taong ito. Eko balo no makasalanan niya o ali. Nga nang may kibat. Metong mo yung balo ko. Kanita bulag ko. Dapat ngeni manakit ko. Kitang da kaya. Naning dapat na keka. Makanano na lang pepasala ring mata. Pekibat na. Sinabi ko na kay kayo at eko bisang maniwala. Bakit po rin yung damdaman pasibay? Bisa kayo namang maging alagad na. At piglibak de ngara. Ika na sanang dili mong maging alagad na. Dapat igami alagad na keng Moises. Baluming migsalita yung Diyos kang Moises. Dapat tungkol king taong ite. May mambalo nung nuya ibat. Nga nang may kibat ning taong may salamata. Yan, ing makapagmulala. Yung balo nung nuya ibat. Makanyan man niya yung pepasala karing matak. Balo tamo king nalapakirandaman ning Diyos. Ding makasalanan. Dapat pakirandaman na laring tunay. Sasamba kaya tutupad king kaburian. Manibat pa king pangalang ning yato, alapang mi balitang may kapasala karing mataning metong at taong mi bait bulag. Nung ibat king Diyos in taong iti alayang arapat na numan. May kibat na kaya, ikang mi panganak at miragul king kasalanan, ikang turo kay kami at tiwalag de king sinagoga. Abalita ng Jesus king tiwalag de, nung inyang ikit ni, sinabi na kayo, maniwala ka wari king anak na nintaw. May kibat ya, nino yagino, bakong maniwala kaya. Nga ng Jesus, ikit mo ni, at ya, ing kapagsalita. Maniwala ko gino, nga na ng lalak, at sinambaya kaya. Sinabi ng Jesus, dinatang ko king yatong iti ban matul,
banding bulag manakit la, at ding manakit mabulag la. Dindam day tiring mapilan karing pariseo, makalele kaya at kitang da kaya. Imburi mong sabyan bulag kami. Peki ba si Jesus, nung bulag kayo, ala kayo sanang kasalanan, dapat uling sabihan yung ini, manakit kami, inya, manatili kayong makasalanan. Ingmayap ng balita ning kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Manalangin tamo king Banal Espiritu, ban pamasalanag tayo isip ang puso. Datang ka, O Banal Espiritu, datang ka kapamilataning masika ng pamilatan ning milalablab a puso ni Immaculada at ang puso ng Maria, at kang pakamalan ay esposa. Amen. Today is March 19. Balo yung po ita. Ngayon aldong iti March 19. Istundarating March 19 ng Indon Santa Iglesia, magsayaya. O ba't mo magsayaya? Kasi, oy ne, piyesta na nga pong San Jose. Makatalaga dyan kayang larawan, kayang kanakong bandang wanan. Pakatingiran niya po yapong San Jose. Piyesta ng eni. Yapong San Jose, struggle ya, king gayang misyon. Binya na kaya ning igpa, maging foster father ning Gino, tang Yesu Kristo. Ning Gino, tang Yesu Kristo. Igpang talasaw, king panyatang na, ning kay kabubugtungan ng anak ng Diyos. Ala pong makaing masasambit la tungkol ka nga pong San Jose, king santong kasulatan, king bayong tipan, except nga nang sasabi ng santong kasulatan, he was a just man. Ito yung taong makatuliran. Kaya ngaliwang translation ng the late Father Venancio Samson nga na, banal yan tao. Bakit mo banal yan tao? He was a just man. Just is translated into the word banal. Banal yan tao. Bakit mo? Kasi may giyang mapaminto king kaburiana ng Diyos. Makananong milyari ita. Nga na ning kwento, Jose, kabang makapabaluya kang Maria, na-discovery na king makilamani at yan. In other words, mabuktot na makapabalula pa. Natural, may kaproblema yun. Tinan mo, sasabihan kayong sarili, may taklanang kong buntok nga na. Ano ini? He was struggling within himself. Ne? Nung mga kananong mga papalyari ne. Ang kayang asawanan, a babae, may pag-sign ng contract, yung pabalo ito ne, pag-sign ng contract, numaga, kasal ne, kaya, o doon, bayi lamiyabe, kaya tawan niyang anak kinga tiyaning kayang asawa.
Nya, struggle niya. May kibakaya kitang problemang ay ita. Anyang natutudya nga na ng kwento, many na piya. He had a vision, kem paninap na. Nga na ng anghel kaya, Jose, mo pikakunuan. Ang kaminan may ang timong asawa mo i Maria. Huling kabuktot na. Iba siya king banal na Espiritu. Anyang dandamana iti, Jose, ibangon niya at inang kaminanay ang timong asawa na, Maria. Ay da po, ing mission na. Ang gaya mo po ka rin, ing istorya tungkol kang apong San Jose. Yapin nga ako, alam masyadong masasabi kang apong San Jose, king santong kasulatan, except the fact that he was described as a man who was just, banal, mapaminto. Itang vision na nga ita, itang paninap na nga ita, kabang matutudya, yang megindalan ning kayang kabanalan, uling pemintuana, itang sinabi ng anghel. Makanya niya naman ang bulag, may bayit bulag, kaya ning ebanghelyon din damdam. Nag-struggle yan naman. From physical sight to spiritual sight. Nga nang magkwentong San Juan, makabaya po yung kakatamong ebanghelyo ngayon nga daw iti. Nga nang magkwento, akay kwento na ng ginutang Iso Cristo yung metong lalaking bulag ang aking pangabait na. May bait yan bulag. He was born blind. At in-address na ining pangabulag na ngayon ining Ginoo. At nanong gawa na, linuraya king gabon. Ginogo na ito, ginawa yung burak, at saka tinapal na kayang mata. At nga nang sinabi, minutos, ning Ginoo kaya, muntagag king lawas ng Siloe, manimo ka rin itong mintaya. Memintuya, malami San Jose, memintuya. Kay ba't nanita? May salaya mata, may nakit siya. Ikit na niya po John. Ang po'y Sister Cora, kakit ni. Ikit ni. Kanyang may salaya mata, nanong gawa na. Migbalik ya kang Ginoo, pepa salamat. At narandanan niyo po rin ang 10 lepers. Kabud. Ing metong karela, apon singana, ing may ulo ya, king kayang lepra, migbalik yat pepa salamat. At nga na ning Ginoo, erawari, apulo, ring may ulo, nukar la ring siyam. Okay? So, metong niya pong dapat tamong isipan ita. Itong gewa na kang grasyo, dinina na kang grasya ni nga pong Ginoo. Dapat pasalamat ka. Balikdan mo ita. Kingke kang pangipasalamat. Magyari kang pasalamat in 1,000 ways. Nebo. Okay? And yet, mag-struggle ya pa mo rin. Kay ba't nanita? Dahil nga liwang characters kini, mo yung pengari, ang poreng kariyang kasiping bale. Nga rin kasiping ng bale. Ding mapilan sinabi ra. Aliwaya yung bulag, magpalimos kindalan yan. Yapin nga ra. Ding aliwa naman sabihin, ay aliwaya, kalupan niya. Ding pengari, kitnandala, ring pariseo. Makananyang may nakit. Ing pasibay, ing kay kayong
anak. Anak niya pa rin eh. At ngarang may kibatwa, anak miya. Balong may bayit siyang bulag, yung anak kaya. Kami rin pengari na balong nung nano, katatalakaranan niyang anak kaya. Na malibat king ibat, anyang may bayit na bulag na tambing. Dapat nung makanano yung may sala mataya, ing anak mi, that we do not know. Ask him, age of age nga na. Tinakingit na, kutnan niya. Kasi tatakot lo, ring pengari, karing uyo po ta itiwalag dala king sinagoga. Madrama yang masyado, ining kay katamong kwento ngayon ng aldong iti. Ding pariseo, uling malamwari, investigador lang, ne? Kining senaryo ngayon ing taong bulag. Kay palipitan de kaya kitna de nung nakananong milyar. Sinabi na, ulit-ulit karela, ing taong ausandang Jesus, ginawa yang burak, ana, kay ba't kiskas na yung burak, kay matako. Sinabi na, munta ka, kay lawas ng siluwe, manimuka ka rin, manuwas ka rin. Yan ngan gawa ko, anyang ni manakit ko. Ana. Then yung pariseo, elamami na look kasi gawa na ning ginuita, although Sabat. He must be a sinner, not a prophet. Nga nawari. Nyapin, ela mami na look. At balamwari, burirang ikalat. King mabiluga balen ning Israel, na hining tao ngay ni eya profeta, nunay makasalanan niya, eya Mesiya, ene anak ni Diyos. O ito yung purirang itimid, ne? Ding pariseo, king bulak, ampong karitang makaran, da makaluparang udyo kanita. Ito po yung struggle na, ne? Nining bulag, dininanan ng panimanman, physical, pero may struggle niya pa mo rin king papunta king kayang spiritual sight. Anyapin na niyang tiwalag de po eh. Dindam niya po yung ebanghelyo, tiwalag de king sinagog. Anyang kitnening gino, katabnunan niya naman. Kanita na sinabi ng Ginoo kaya, anak, maniwala ka king anak ning tao, maniwala king Mesiya. Inupuita Ginoo nga na, kuya, kapag salita mahingini, nga na ning kwento, sini Claudia, Simbane, at nga na, I believe, Lord, nga na. May po, ne, mira siya mo rin ketang kasalpantayanan, ne, from physical sight to spiritual sight. Pero, he struggled, ne, ining babulag, ne, makanyan mo naman ni imbyetam. Kalupa naman ning bulagay ni mag-struggle tamo. Kingkay katang kasalpantayanan po, lalong-lalo na. O tang daralan tang kaligaligan. O tang dakal tamo bit-bit. Mangangalating krus at may bugtamong mga sakap at may bugtamong bumigay ang hanapin ng Tagalog. Pero, Ginoo, po tanga, datanging ang tikanitang kapag subukan luntoya, kaya siping mo nga na, have faith. Akayanan mo yan. Apusanan mo yan.
milabas ganyan, nga naning Gino. Kaya katao, ne po. Yan po yung kwento, ne? Tukol ka nga pong San Jose, amig struggle, king kayang mission, apapa, pusanan din Diyos kaya. At makanyan mo naman, ng struggle, denasan, nining lalaking born blind, papunta king kayang kasalpantayanan. At we can connect kay karening aduang istoryan din, kimbiyeta. Ita mong mabibiyengin ng kasalukuyan at maglagpe kay timasala. Ing misyon, ababiyanan ng Ginoo kay katamo, ing kay katamo kasalpantayanan, amalyaring iyugyug ng yayaliwang kasiran king kay katamo panahon. And yet, we hold on to Jesus at nga tamong sumabi, Lord, I believe in you. Amen. Talagat ta. Sasalpantaya ko, King Diyos, pang mayupayang tuto, di na lang king banwat yato, at kanya sa Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Kaya ngagliking upaya ng banalay espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayong Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldos, sinubliyang mebye, pepaytas siya banua makalukluk wananin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempon, mga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamis sa Makdi Santos, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananggo. Amen. manalangin tamo kang Jesus sa ginuta mo, uling niya yung tunes sulu, asaslag ka ring sabla. In pakibat, king balang kedonan Gino, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Itangan po, Ginoo, bustan mo sunlaging sala mo kaya kami. Baning Ginoo, ipakit na ingkeyang ganaka, karing kapatad tamong mibait bulag, karing mibating apanimanman, karing ating kapansanan, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, bustan mo sunlaging sala mo kaya kami. Baning Ginoo, ipakit na ingkeyang ganaka, karing emalyaring manakit kaya, karing tatangging manakit kaya, karing mag-alinlangan akasalpantayanan, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, bustan mo sunlaging sala mo kaya kami. Baning Ginoo, ipakit na ingkeyang ganaka, karing magsadya para king karelang binyag, karing patutukeya, karing manatiling kakapkap king dalumdum, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, bustan mo sunlaging sala mo kaya kami. Baning Ginoo, pakit siyang ganaka, karing makaranas dimut mong kayapan, karing magagalang akatimawan, karing malungkot at daranok, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, bustan mo sunlaging sala mo kaya kami. Baning Ginoo, ipakit ni ingkeyang ganaka, kaya katamo, busal ning eta kilala, karing pagnasantamong maralas akit, karing akakit ta aldo-aldo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Ginoong Yesu Kristo, bustan mong mibiyebe kami king sala mo, ipayabot mong akit dakak, ding miyayaliwang bagay at ding taong makapaligid kay kami ng timonang makanano mong akakit, uling ginuka, manggaman king alanganga. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy
Manalangin kay kabadad, baning kagot kay gayon daon, tanggap yarapan ng Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sanang Ginoo iting daon karanggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kayong lagyo, king kaya katangi ka sa plala, ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o ikpana ng sala. Bustan mong akit miya, ing anak mong Yesu Kristo kami latan daring mata na ning kazalpantayanan. Ngayon malapit niyang datang busal mi kareting mapakumbabang tanda ning tinape ang panalak. Sapon mo kami namang makakilala kaya karing mangailangan, karing bulag, ating kapansanan at pagkakalul. Adon miti, kamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manatili kay At kaya kan At timur, nayo rin po soon. makayat nga no, king Ginoo. Salamatan tayong Diyos sa Ginoo ta. Iti karapat dapat at matuloy. Tunipin garbat dapat at matulit sugar at makakabuzing pasalamatan na kayong sablang penandit at numan ka rin. O ginabanalay pa, mayupain dito at alanganggan Diyos, kamilatan ng Kristong Ginoo. Meya pa ng eya, maging aliwa kay kami, banding tao mabibye king karalumduman, kaya lang ayatad king kapanaligan, ang aking misadsad laking kayang lugod. Ikaming mibait king pangayalipan, king kasalanan, kaya lang inwas king danum, ning bayong pangabait, ban maging anak mo kaming inampun kang Kristo. Ingyato makisanmetong ya, king banwa, banikanta, ing bayong dalit, ning pamaglalang, kabang sambandak at pupurian, at ngaming ang kakanta. Tunay kapin panlogin ay kayong panibatan na ning sablang kabanalan. Ulinita pagparlampong ipabanalan mo sa ditay ngayon, ingaslag ng Espiritu Ban para kay kami, malalang katawan at daya ng Ginoong Yesu Kristo. Mayamdaan kong sang loob kim pamilaz at kamatang kinwaning tinap. Pero salamat siya kay piraso na at binyan ay karing kayong disipulos nga natagapan niya. Ikungan at kananye, iti ang kanakong katawan, amidaon para kekay. Maganyan mo naman kay ba't ni nga punan kinwaning kalis. Pasibahin pero salamat kay katbinyaning kalis. Karing kayong disipulos nga natanggapan niya. Ikong at pinamko kani. Iriyang kalis ng ganakong daya. Indaya ning bayo talanggang tipan. Amibu para kay katpareng sablang ta. Magitay patawaran ng kazalan dapta niyo iti bilang kapigaganakan kana. Pasyag tayong ini misteryo ng kasalpantayan.
Inyangin ang gaganakan miya, ikpaing kamatayan at pamanyablang may binanak. Darawan miya kegat ang tinapin ng biye, aring kalis ng kaligtas na laing pasalamatan kek, ing pepalyarian mo kaming, matampang tala kadarapan ban sumuyo kek, at magbabamin ang paggama mo. Ngi kami ang sanang may sulusul, king kataon at dayang Kristo, tipuna na kami ang tingmetong ning banal Spirit. Ganakan miya ikpa, king Santa Iglesia ang makalaganap, king meto ya at banaginap ya sa king lugod. Kambenin kay kaming Papay Francisco Florentino kay kaming Arsobispo, Pasyano kay kaming Arsobispo Emerito at ding sa Blangpar. Ganakan mula naman, ding kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pa king lugtam, ganakan tala, ng kay katam personal kay donan king Ganakan mula naman, ding anak mong di Lilian, Dennis, Jose, Servando, Maria Rosario, Maria Raquel, Corazon, Luigi, Rodolfo, Paz, Conrado, Lourdes, Emmanuel Emerita, Daniel, Conrado, Josepo, Abelino, Romeo, Olimpia, Nevelia, Clarita, Leonila, Edwin, Renato, Rowena, Juan, at Monsignor Aquilino Ordonez. Ay naus mong meko keriking yat. Ang tiniging binyag, may tela kambir ang Kristo, may kain lanaman san, king kaya ang pangis subling mebye. Ganakan mula naman, ding kabatad ming pepainaon at maninayang subling miye, at ding sablang mayang unapye, tanggapan mo san, kimaligay mga harapan pakalul mo kengan, gano'n kayang karapat dapat magkamit, kimbiyal ang anggabang kambe, ino na Birhen Maria, ito rin Diyos, kambe ng San Jose, kayong kalinis-linis na esposo, kambe ng apostoles sa ding sa Belang Santos, at tinupad king malmong kaburian, king kay kaba ng panun. Puri nagat paligayang kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe na't kay pangmayupay. Kagun Espiritu Santo po nagat parangalan, manggaman king alanganga. Ini po yan tayong ipamiglalang at maganaka kay katang. Sumasalangit ka, sambahin Mapasami ang kaharian sundinang loob ito sa lupa para ng sa langit bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga pagpapatawad namin sa nangakasala sa amin at huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadyaw mo kami sa lahat ng masama.
Ikaw sa kami o ginuking sa belang marok, malagang ng paggalup, ang kapayapan kayong panahon me, man king kazaupan, ang kayong pakalulo, para kayong may kamus king kazalan, maligtas kaming sa belang kaligaligan. Kamanay kami kamben maligahan kapanaligan, king panyatan ng Yeso Kristong kay kaming talapangaos. Uling kaya kayong kayarian, kayo pa yan ating ligaya, manggaman king O alam. kini Yeso Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, ang kapayapan lalakwang ko kay kayo, ang kapayapan ko wabye ko kay kayo. Mo sana balikdan, ang kay kami ang kasalan, nilawan ang kasalpantiyanan, ang kay iglesia, at pamayapan may panbilog, nagpangking kaburian. Kambiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Lugod at kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kan tumuli. Bakit hapong yan, may kami itong damat, may kakalugod king Ginoo. Kapayapan. Kapayapan Peace. po kaya kayo man. Ngayong goda ng Diyos, niya milakong kasalanan ng yat. Nuan larimayayaos, kingapuna ng kordero. Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka, dapat yag kasme ang mano mo, kumayap na ako. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely
I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord. Manatili kayo pong makasiklawod. Tatak ning mabiya Diyos. O kakang Diyos, kakong kaluguran na igpa, tatanggapan kayong mitnulugod at kapasalamatan ng kayakang dibinong tatak ning pamamingwa. Yung kayakang kadyosan, babalot na yung katawan ko at kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kumip nung pakumbabang kapasalamatan at darahon ko yung matinding lugod at katapatan kaya ko, kakong pakamalan na igpa. Pagparalumpo kaya ka, yung panluwalo mo ko at ding pakamalan ko. Kapamilatan iting makapasubaling tatak at pangako ko yung biya ko king pamanyuyo kaya ka.
Manggaman kapilan. Kaluguran da ka pa kamala na igpa, ibiya mo ipakalulu mo kareting masakit na panahon. Kaluguran na igpa. Daraon ko kaya kayong katawan daya, kaladwa, at panga Diyos, ning kaya kang lusok kaluguran na yanak. King pamamayad para ka rin kasalanan ng yato. Hampon, para king kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Lukluk kayo po saglit. Kapabaluan. Ding sablang parokya ng mabilugar kay Diocesan, Mika second collection la para king miyayaluang sektor asusopan ding Santa Iglesia keting kayakatang bansa. Ngayon pong aldo iti pasibayo tamo pong Mika second collection para king bulaning Marso at makaparikil king National Migrants Collections. 70% karing malikum kapamilatanan ng second collection may padalala king Archdiocesan Migrants Ministry. At ding 30% may biyela king CBCP Episcopal Commission on the Pastoral Care of Migrants. King lagyunan ng kakatamong Arzobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., at ning kakatamong kura paroko, Yamong Jose Yulakap, ipayabot na po ing maragula kapasalamatan karing ganaganang saup at dadakeyo para karing kakatamong kapatad. Mananong na sana ng Diyos, king kapamilataning, kakatamong malapatron ni Indu ning Divino Gracia, mas lalo nakatamong ang tabayanan at pagkaluban grasya. Pasibayo po, dakal pong salamat. Kapabaluan po, manatili ko, makalapit. Kempong Miyerkules Santo, manibatan 3 o'clock to 5 p.m. ating pong kumpisala ng bayan niyo po. Samantalanan tayo po, itang aldong ito, mangganita, makapag-reconcile tamo, makapagbalik loob tamo, at makapaglinis tamo kasalanan. Ulitan kayo po, Holy Wednesday, Miyerkules Santo, 3 to 5 p.m. po. Antimo rin, paganaka mo naman, ing recollection tamong atlong aldo sunod-sunod, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, from 5 o'clock to 6. From 5 o'clock to 6, kini po king kagatam pisamban. Balo ko po, Rene, makapastil na la, king kagatamong arap pisamban, ampon, king kagatamong Facebook page na ning Our Lady of Grace Parish. Dakal pong dakal na salamat. Talakad tapo. O ikpaming malugod, tirian mong sala ring sablang mibabait kete king yat, katmuan ring po sumi, ing sala ning kekang ebanghelyo, bani katula mo ring pamisip mi, at maging tapat ing lugod mi. Pagkalam mo iti ka mo milatan ng Kristong Ginome. Amen. Oh
Ingiro manatili kay kayo. At kaya kon tiburi. Bendisyonan na kayo ng Diyos, singig pa, ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Imisa may anami kayo, king pamikakalagod. Salamat King Diyos. Maya payabak po kaya kong.